אויף דעם אופן האט מען מסביר געווען אין ספרים הקדושים, תורת חיים און נאך, אז עשה הקדוש ברוך הוא להנחלה אדער צו געבן פאר יעדע צדיק וצדיק שי עולמות. וואס איז דער צדיק וצדיק? צוויי צדיקים. האט ער געזאגט, וואס איז דער צדיק וצדיק? אז היות א מענטש איז געבוירן געווארן א פלג גופא, זכר און נקבה, נאר דורך דעם וואס זיין פרוי העלפט אים צו, קען ער מקיים זיין די מצוות, דינען די אייבערשטער, נאר דורך דעם וואס די פרוי זאגט, I'll take care of the kids, קען א טאטע קומען לערנען אין בית מדרש ביינאכט, דארף מכיר טובה זיין און ארויסברענגען און מען איז עס מחשיב, אויב אזוי צוזאמען איז שוין דא די שי עולמות צוויי מאל 620 כמנין כתר, דאס איז די תרי"ג מצוות 613 plus די ז' מצוות דרבנן, דאס איז די שי עולמות פון די מאן, די שי עולמות פון די פרוי צוזאמען איז כתר, דאס איז לכל צדיק וצדיק, די מאן און די פרוי צוזאמען די שי עולמות. זאגט די תורת חיים אז based אויף די פסק פון די תורת חיים שרייבט די מהרש"ם א פסק פלא, מען מעג מפנה זיין א פרוי וואס איז באגראבן געווארן פאר איר מאן, כדי צו באגראבן לעבן איר מאן. פארוואס? היות זיי זענען equal שותפים, קען מען ארויסגראבן, יא, מען טוט גראבן, ס'איז זייער שווער מען זאל מען לאזן אויפגראבן, אבער היות זיי זענען equal שותפים קען מען אויפגראבן. א שטיק צייט פאר רבי דוד פיינשטיין איז נפטר געווארן, האט מען אים געגעבן די choice צו ליגן ממש לעבן זיין טאטע ר' משה פיינשטיין. ער ליגט דארטן אויפן הר המנוחות לעבן די בעלזער רב, די טשעבינער רב, מלכים און שרפים, גרויסע קעניגן, גרויסע גרויסע א געוואלדיגע כבוד, און יעדער וואלט געטראכט, מסתמא וואלט ער עס געכאפט מיט ביידע הענט, האט האט מען אים אבער געזאגט אז בחלקת הרבנים קען מען נישט ליגן לעבן די ווייב, האט ער געזאגט ניין זי איז א שותף ער וויל ליגן לעבן איר, ער ליגט אפאר שורות אפגערוקט, אבער לעבן די ווייב, ער האט מכשיר געווען די כל צדיק וצדיק תשעה עולמות א גלייכע שותף. תניא, האסט איבערגעגעבן אין היים אפילו, יא?